أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. مسألة: إذا قيل لك وكيف تؤمن بالله باليوم الآخر، itu kah? أي بوجوده، فأوله من النفخة الثانية وهي نفخة البعث، وسمي ذلك اليوم الآخر لأنه آخر أيام الدنيا، وسمي أيضا بالقيامة لقيام الناس فيه من قبورهم ووقوفهم بين يدي رب العالمين. فالجواب أن تقول إن الله تعالى يميت الخلائق، أي جميع الحيوانات من ذوي الروح كلهم. Sudah dimulai. Ini satu masalah, apabila dikata orang bagi engkau, bagaimana engkau beriman dengan hari akhir? Segala ini untuk Maksudnya dengan wujudnya hari akhir itu. Maka bermula awalnya hari akhirat, yaitu mulai daripada tiup yang kedua. Itulah tiupan dibangkitkan. Dan dinamakan hari itu akan hari akhir, karena bahwasanya ia akhir daripada hari dunia. Dan dinamai ia pula dengan hari kiamat, karena berdirian manusia padanya itu hari dari kubur. Dan karena mereka itu berhenti di hadapan Allah Rabbil Alamin. فالجواب, maka jawabnya, أن تقول, bahwasanya engkau berkata, إن الله تعالى يميت الخلائق, sesungguhnya Allah Ta'ala mematikan ia akan seluruh makhluknya, أي جميع الحيوانات, seluruh hayawan, من ذوي الروح, daripada yang mempunyai roh, كلهم, semunyaan. قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. Tiap-tiap diri merasai mati. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. والموت لا يكون إلا بالأجل. Dan mati itu kada bisa terjadi kecuali dengan ajal. وهو, si ajal itu, الوقت, ialah waktu. الذي كتب الله في الأزل انتهاء حياته فيه. Yang telah menulis oleh Allah في الأزل, pada waktu azal, akan habis hidupnya padanya. Waktu nang sudah ditulis Tuhan di azal, habis hidup seseorang di dalamnya, ngarannya ajal. فلا يموت أحد بدونه, maka tiada matilah seseorang lamun kada ajal. Lamunnya ajalnya balum sampai, kada mati. Ayu ja, ujar dokter, ini kada ada harapan lagi sudah. Tunggui aja. Kadanya mati lamunnya ajalnya napa? Balum sampai. مقتولا كان أو غيره, dibunuhkah ada ia atau kada dibunuh. Gantal aja, lamun ajalnya balum sampai, kada matinya. Obati ja, sontek ja. Amunnya sampai ajalnya, kada bagaring-garingan. Mati. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Itu aja, mun ajal ni pasti datang inya. Kadang-kadang waktu membaca kitab datang ajal, mati. Kadang-kadang waktu sumbayang mati, waktu guring mati. Cumannya mudah-mudahan husnul khatimah itu aja. Mun rahatan asik lawan dunia nang tadi, nang seperti arak tadi, mati, babarugi, auzubillah min dzalik. Ya, nah itu. Mun dunia nang cagar kita baibadat, bukan kita mencari dunia kan, gasan baibadat jua. Kalau napakah diri, napakah anak buah, ya kah, bersedekah itu ini, itu gasan ibadat. Apalagi ja tadi nah. لقوله تعالى, firman Allah, وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Tiada ada bagi diri bahwa mati ia kecuali izin Allah. Hah? Sebagai tulisan nang sudah ditentuakan waktunya. أي وما كان لنفس أن تموت إلا بقضاء الله ومشيئته أو بإذنه لملك الموت في قبضه روحه. كتب الله ذلك الموت كتابا مؤقتا لا يتقدم ولا يتأخر. إلا من كان في الجنة والنار, kecuali urang nang sudah ada dalam surga dan urang nang sudah ada dalam neraka ini, maka am biar ditiup sur kada napanya, kada mati nang sudah di dalam. Nang di dalam surga sudah urangnya, kan ada kalu sudah dalam surga tu. Urangnya seperti nang gilman, wildan, kan ada sudahnya dalam tu, kada matinya. Illa man kana fil jannah wan nar. Habis. Summa yuhyillahul mayyita. Kamudian Allah mahidupakan urang nang mati di dalam kubur nitu tadi. Lah, dihidupakan Tuhan. Limbah dihidupakan Tuhan, camapa? Bi i'adatir ruh ila jami'il badan, yaitu dibulikakan Tuhan ruhnya kapada seluruh badannya. Nang di kubur nitu, imbahnya ruhnya dibulikakan Tuhan ka badannya, hidup ai inya. Kanapa tadi nang jadi dihidupakan tadi? Li ajli su'alil malakaini, karena untuk menjawab Munkar dan Nakir. Nah, jelas sudah di dalam kitab sini, kita nih kada bagarak lagi kayakinan. Jadi kalau sudah ruh dikembalikan, lalu urang nang di kubur nitu inya mendangar. Ya kalu lah, mendangar, paham, mengerti. Ya. Sabagaimana nang di luar kubur jua, inya ruhnya dimasukakan pulang. Tapi wadahnya banar ai di dalam situ. Iya kalu nah, lamun nang waktu kita membuat nitu lagi, bukaakan jar. Anu tuh, hidung sidin sedikit. Itu anu jar, anu jaratan di batis sidin jar dulu pacul. Itu sidin cagar bangun tak, cagar duduk. Munkar Nakir tu pang kena datang manakuni man rabbuka wa man nabiyuka wa ma i'tiqaduka malladzi mutta alaih. Amun urang sudah hafal jua, ya Allah Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Islamu dini wal Qur'an imam wal Ka'batu qiblati was salatu faridati wal muslimuna ikhwani wa Ibrahimul khalil abi wa ana ishtu wa mutu ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapa nang urang ini, jinya? Nang ini pang siapa urang nak? Urang ini diutus kepada seluruh makhluk. Hadza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati min rabbih wattaba'nahu wa amanna bih wa saddaqna bi risalatih. Mun nintu jar malaikat Munkar Nakir, nam kanaumil arus, nyawa guring seperti pangantin, lalu dibawaakan ranjang daripada surga, lampu daripada surga itu tadi dibukaakan lawan surga, berhubungan lawan inya, nyaman inya di kubur situ. Ha, nah itu tadi ruhnya naik ke dalam surga. Lalu ada urang baelang, urang jarah diizinkan Tuhan untuk turun menjawab salam si nang datang itu tadi. Hah? Itu tadi. Nah, ya Allah, jadi mendangar kalu tah. Adapun nang di dalam ayat Quran ini, innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a, itu menunjukakan urang kafir maknanya tadi. Innaka la tusmi'ul mauta, artinya mauta tu urang kafir. Buktinya idza wallau mudbirin putingnya, apabila inya bepaling, ya mun masih bepaling bulik, artinya masih hidup aja, tentu kafir makna mauta, bukan urang dalam kubur, ya kah? Ini untuk kekuatan kita aja, paham lah tak? Kita nang mau betalakin nih, kekuatannya ada, paham lah? Jadi ruh tadi dibulikakan jatri ka jasadnya untuk menjawab soal malakaini Munkarin wa Nakirin, ya kah? Nah, mudah-mudahan kita berataan dapat menjawab, ya kah, soal Munkar dan Nakir ini tadi. Wa ba'da soal, dan sesudah ditanya, amun sudah tuntung pang ditanya tadi, lalu nang yukhriju minhu ar-ruha, mengeluarakan ia, ia Allah, minhu daripada jasad si mayat, ar-ruha akan ruhnya. Mbah sudah ditakuni tadi, lalu Tuhan mengeluarakan daripada jasad itu akan ruhnya, keluarakan Tuhan. Mbah sudah dikeluarakan Tuhan, wa yu'adzibu man arada ta'dzibahu. Allahumma ya salam salimna. Kemudian Allah Ta'ala menyiksa akan urang yang dikehendakinya menyiksa akan dia. Jadi ada kalu siksa kubur. Nah, ini pendapat kita, itikad kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, artinya siksa kubur itu dan nikmat kubur itu ada, ya kah? Jangan sampai kita berubah itikad, kalau karena ada tuan guru datang di Makkah, datang di manakah, memadahakan artinya apa, di kubur kada ada siksa, kada ada nikmat, jangan umpat, itu lain pada Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu sasat menyasatakan, itu dajjalun. Jangan itu. Ada nitu. Kalau diumpamaakan, artinya siksa kubur dan nikmat kubur itu lawan yang terjadi lawan kita wayah ini seperti mimpi. Kita guring itu kadang-kadang mimpi nang menyenangakan. Nah, itulah sepertinya nikmat di kubur. Dan ada kadang-kadang kena mimpi kita itu nang menyusahakan, nang menyakitakan ke hati kita, nang artinya apa, mengajutakan, itulah misalnya seperti siksa di dalam kubur itu tadi. Jadi karena guring itu adalah badangsanak lawan mati. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, napa itu? An-naumu akhul maut, atau kama qal. Guring itu badangsanak lawan mati. Nah, jadi ada nyaman, ada sakit itu tadi ta. Jadi kita itu sebab itu balindung banar lawan Tuhan min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Ada kalu min fitnatil mahya wal mamat. Mahya wal mamat ada kalu. Nah, tentu di situ ada siksa kubur, ada napa? Nikmat kubur. Kalau kena ada orang datang di manakah, jubah pina ganal, serban pina ganal, tasbih pina ganal, tapi pendapatnya lain pada Ahlussunnah wal Jamaah, jangan diumpati. Nang kaya apa tadi? Bi an yakhluqallahu fil mayyiti nau'a hayatin, yaitu dengan bahwasanya Allah menjadikan pada mayat itu akan satu macam hidup. Dimapa? Nah, bisababi ittisalir ruhi bijasadihi, dengan sebab bahubung ruhnya dengan jasadnya. Paham lagi kam tak? Jadi walau roh lawan jasad itu sudah terpisah, tapi masih bahubung lagi. Masih bahubung. Ha? Masih bahubung. Kattisali syu'a'i syamsi bil ardi, sebagaimana bahubungnya cahaya matahari dengan bumi. Amun mataharinya kada bamasuk pang ke dalam tanah, tapi cahayanya nang kaya itu, walau ruhnya itu sudah terpisah, tapi masih ada hubungannya. Biqadri ma yudrikul alama, dengan sekadar merasa ia akan sakit, sakit siksa tadi. Itulah hubungan roh kepada jasadnya. Jadi nang sakit siapa? Rohnya kah nang kena siksa kesakitan, jasadnya aja kah, atau badadua kah? Jawabnya, fayata'allamur ruhu ma'al jasadi. Maka sakitlah roh baserta jasad sama sekali. Itu pendapat Ahlussunnah wal Jamaah. Wa in kana kharijan minhu, sekalipun adalah roh tadi di luar dari jasad, tapi masih bahubung. Wal kafiru adzabuhu daimun ila yaumil qiyamah. Orang nang matinya kafir, maka azabnya itu kakal sampai hari kiamat. Untung kita orang nang Islam nang baiman, cuma takutan jua lah basiah lapas matinya. Nah, itu takutan. Wa yurfa'u 'anil mu'minil adzabu fi yaumil jumu'ati. Dan diangkat Allah Ta'ala daripada orang baiman nang kena siksa di akhirat, nang disiksa di kubur. Nya mintu kalau jar tadi. Kalau orang kafir terus-terusan siksa di kubur itu. Kalau orang baiman pang nang badosa masuk di kubur disiksa jua. Tapi siksanya itu ada diangkat. Diangkat siksa daripada orang baiman, jadi yurfa'u mabni lil majhul, fi'il mudhari mabni lil majhul. Lalu al-azabu naibul fa'il. Dan diangkatlah siksa daripada orang baiman fi yaumil jumu'ah, malam Jumaat, hari Jumaat. Sekalipun kata-katanya yaumil jumu'ah, tapi maksudnya lawan malamnya apaan. Jadi malam Jumaat lawan hari Jumaat seminggu sekali itu preh. Kalau orang nang disiksa, ngerti lah. Lamun handak lepas siksa kubur, amalakan surah Tabarakalladzi biyadihil mulku saban malam. Itu lepas siksa kubur. Pertanyaannya dengan mudah. Sambil dituduhakan nyaman kalau nah. Mun ditakuni sambil dituduhakan. Amalannya surah Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Bahapal kah membaca, bakoraannya kah barang aja saban malam diamalakan itu. Surah Tabarak. Satumat banar. Surah Tabarak tu berapa? Ada 30 aja rasanya ayatnya, 29 kah? Cuma kalau dibaca, kalau tabaca napa ada. Kada manfaat ilmu ngarannya. Selamat. Dan pulang kebanyakannya orang mengamalkan surah Tabarak itu kada hancur awaknya. Aja 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, bungkar aja, tetap aja. Lawan kapan-kapannya kada hancur. Surah Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Mudahan kawa tapakai, jangan eh. Apalagi jan. Wa fi syahri Ramadana, dan sebulanan bulan Ramadan, siang malam. Urang-urang nang kena siksa tah, urangnya beiman kena siksa dalam kubur. Tapi kalau bulan Ramadan istimewa, sebulanan itu inya prai, lapang. Nah, lalu kena di dalam bulan Ramadan tu, lalu kena anak cucunya atawa muridnya atawa gurunya atawa kakawalan sahabatnya memintakan lawan Tuhan, "Ya Allah, urang nang dalam kubur nitu nah, supaya pian jangan menyiksa lagi, supaya inya digantiakan aja lawan nikmat aja." Nah, kabul doa bulan Ramadan nitu. Habisam limbah sudah hari raya kena pare jua, sabab inya doa urang nang hidup kepada urang mati itu sampai dan manapaat itu tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ziarah ka kubur Baqil Gharqad di Madinah, lalu sidin badoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tadi. Mengerti kah? Lamun lawan kita dalil nang nyata, ada kalu sudah, Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin al ahya'i minhum wal amwat. Lawan anu urang sumbahyang napa nitu? Sumbahyang kifayah tah. Urang kifayah tu kan nyumbahyangkan urang mati kalo. Kita hidup kalo, nini mati, kenapa disumbahyangkan, badoa macam-macam kalo sumbahyang nitu? Berarti amal urang hidup sampai kepada urang nang mati itu. Lamun tidak, kada basumbahyang kifayah. Nang nyata aja tah, ya kah? Nah, itu kena, jadi perlu banar bulan Ramadan tu atawa malam Jumahat. Kalau malam Jumahat tadi kaya itu, pare uma dikubur, abah dikubur, busiah kena malam hari Sabtu mulai pulang, baik diurus abah lawan uma malam Jumahat itu. Iya, kita rajin malam Jumahat tu baca Yasin, baca itu. Lalu kita kadang basubuhnya pulang batahlil, bamacam-macam, basadakah, ya kalo. Ada nang basadakah 1.000, ada nang 10.000, 100.000, 50.000, bagiringan lah kakayaannya. Kanapa? Niatnya samunyaan amal-amal itu, mudahan bapaku, umaku nang dikubur ini dimerdekakan daripada siksa. Nah, diterima Allah Ta'ala, maka malam hari Sabtu itu paraian sudah abahnya umanya dikubur. Nah, ini nang Amba bandingannya ada aja, misalnya urang masuk penjara, ada nang di luar ni maurusakan, maurusakan bisa kan dikaluarakan, tak bisa. Nah, itu malam Jumahat tah. Untung kalau malam Jumat ada majelis, kitanya aja lagi tah. Napa lagi? Makanya majelis itu kan ada macam-macam pulang doa itu, ada macam-macam. Napa lagi nyamannya umpat aja. Ha? Celengan ada pulang tuh, kalau bersedekah arwah bapa macam-macam, malam Jumat ada celengan, siangnya ada di masjid, dah lah saurangnya aja lagi buat kadanya. Ya Allah, salawat aja kali buat barang aja ikam situ mun kada baduit. Sudah disediakan urang tah menyuruhkan baamal, minta kalau ngarannya tah, gasan arwah bapa saurang macam-macam itu saurangnya aja lagi. Kasian sidin ham, jadi sadar kita telah iih, jar malam Jumat paraya dikubur, nah, busia Sabtunya kena mapa arwah bapa ku umaku, nah, ya pikirakan. Nah, bulan Ramadan mintu jua kanapa jadi kaya itu, nah, napa, kanapa? Lihurmatin Nabi, karena Allah Ta'ala memuliakan Nabi kita. Inya umat Nabi pang, jadi diistimewakan malam Jumat, hari Jumat lawan sebulan Ramadan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Minta barakat Rasulullah, ya kan? Jadi cucuk banar tah sudah. Nah, ininya nanang, mudah-mudahanlah adang dulu nah. Ini pan ini. Ini, oh, bujur aja. Nah, nah. Wa in mata yaumal jumu'ah aw lailatahu yakunul adzab sa'atan wahidah. Lamun tabalujur nang hadir nini barataan nah, nang hadir ni barataan nah tabalujur, waktu mati kena hari Jumahat atau malam Jumahat matinya, nang hadir malam ini nah lah, malam, nah tabalujur pak matinya malam Jumahat atau hari Jumahat, yakunul adzab sa'atan wahidah, andai kata disiksa jua cuma sedetik, dikubur sedetik aja. Ini hari Jumahat matinya atau malam Jumahat. Wa baghtatul qabri kadzalik, pun gapitan bumi satumat jua, andai kata jua tah. Nah, ya kan, andai. Limbah itu, summa yanqati'u, dan kamudian kada lagi. Nyaman kada urang mati malam Jumahat, nyaman kada urang mati hari Jumahat. Nah, itu. Untung urang mati hari Jumahat atau malam Jumahat itu. Summa yanqati'u wa la ya'udu ila yaumil qiyamati. Alhamdulillah banar mun urang mati hari Jumahat, malam Jumahat. Tahu kita kena bila kah, tahu lagi nih matinya. Hari Jumahat kah, malam Jumahat kah, tahu. Wa yuhyihimullahu ta'ala ba'da fana'ihim bi'adati arwahihim ila ajsadihim. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mahidupakan pulang akan makhluknya tadi sasudah hancur mereka itu. Nang mana hancur jua pang lah. Bi'adati arwahihim, dibulikakan pulang rohnya, ila ajsadihim, kepada jasad. Nah, ini hari kiamatnya. Qala ta'ala, kadzalika yuhyillahul mauta. Seperti itulah Allah mahidupakan urang mati. Wa yakunul ihya'u bi nafhatil ba'si, dan adalah menghidupkan itu dengan tiupan ba'as. Ba'da imatatihim bi nafhatis sa'qi, dan sudah mematikan mereka itu dengan tiupan pertama, ya lah. Wa baina nafkhataini, di antara dua kali tiup itu, arba'una sanatan, 40 tahun kurang lebih. Qala ta'ala, ujar Tuhan, wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man sya Allah. Ada jua nah. Ada jua pang lawang tabuka nah. Nah, iya. Wa nufikha fis sur fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sya Allah. Mudahan orang menuntut ilmu termasuk di dalam sya Allah. Nah, sebab itu ilmu jangan dilapas nang ikam. Walau ikam di dalam keadaan susah hidup, sampatakan menuntut ilmu itu. Kada kawa saban malam, barang seminggu dua kali, kada kawa seminggu sekali tu jangan dilapas. Walau sudah bacucu babuyut, walau sudah jadi apa, jadi apa, jadi apa, jadi itu, jadi ini, jangan sampai menuntut ilmu tak bertahan-tahan, disampatakan. Urang talibul ilmi, taqattalah rezeki, itu sudah masalah rezeki. Limbah itu pulang, man mata wa huwa ala hadhil halah, mata wa huwa syahid, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Urang mati dalam menuntut ilmu, mati syahid. Sampatakan. Siapa umpat mendangar banar aja nyamannya. Nah, itu. Kada kawa ka jauh, ka parak banar, asa, iya kalo dah. Asa ada, nah, majelisan ilmu. Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati illa man sya Allah. Tsumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Ditiup pulang tiup nang kadua, maka mereka itu bangun, ya, yanzurun, memandang. Wa ba'da ihya'ihim, dan sesudah dihidupakan Tuhan makhluk di padang mahsyar itu, lalu yasuquhum Allah Ta'ala mahalau akan mereka di dalam itu padang mahsyar, dihalau nang kaya mapa kita, hufatan, kada basandal, uratan, kada bapakaian, ghurlan, kada basunat. Jadi samunyaan kada nang nyata. Pabila sudah di padang mahsyar nitu, nang kadada lagi nang basandal, basapatu, bakalulum, kadada lagi, basalup, kadada. Nah, dan pulang kadada lagi nang basalawar, kada lagi nang batapih, nang bagamis, kadada. Samunyaannya, nah, kok gantung-gantungan. Ghurlan pulang nang bagantung itu, ghurlan pulang nang, nah, napa? Hah? Jaka pisang tu bakulit pulang. Bakulit, jaka pisang bakulit tu jar. Bakulit, jaka pisang tah pulang bakulit. Nah, kada basunat barataan. Nah, jar Siti Aisyah mendangar kisah ini takuciak. Siti Aisyah mendangar Nabi mengisahkan takuciak. Mana dimapa laki-laki bini-binian lah, dimapa bakarubut, ujar Nabi, kalinya tagaduhi lagi pang. Urang pada-padanya sibuk urusan. Kada tadiam Siti Aisyah. Sibuk kana di sana. Kamana tadi datangan? Ila ardil mahsyar, mendatangi padang. Ardi itu padang, padang mahsyar itu. Mulai di mana datangan nang? Mulai di kubur nang. Lamun kubur ikam di hadapan rumah ikam, mulai di hadapan rumah kena ikam ka padang mahsyar. Tamasuk padang mahsyar pintangannya yaitu padang Arafah. Jauh kalu lah. Mun kita batanam mulai di Keraton sini, katuju situ ka jauh. Tapi nangnya umat Nabi Muhammad nang takwa, yauma nahsyurul muttaqin ilar rahman wafda, batunggangan. Tunggangan, ha? Batunggangan, kalinya nang tunggangan nang Boeing nitu pang lain, atawa nang napa anu, bisi 10 lain, tunggangannya datang dari surga, kena kaya itu. Tunggangan. Jadi mun handak batunggangan, nah, ayo. Nah, itu. Hah? Ayo, hari raya ini atawa hari tasyrik. Ayo bakorban. Jadi tunggangan kena. Azimu dhahayakum. Ayo gana-gana tunggangan nyawa. Tujuh. Dalam harga 350 ribu, 50 seorang aja. Nah, bakorban gasan tunggangan 50 ribu, nukar sepeda kadang-kadang 80 ribu, 90 ribu. Itu gasan di sini, ayo jua, nang jangan di sana pulang apa. Nah, ini sekadar maanjurakan, ya kada kalah. Nah, ya, yang pasti kada kawa maanjurakan barang lah. Sawab di pahalanya orang dulu, ya kah? Menyampaikan. La ilal ardil mahsyar. Ilal ardil mahsyar tadi. Ka bumi napa? Ka padang mahsyar. Napa padang mahsyar tu kaya apa garang? Kaya padang kita nang di belakang sini kah lebar? Lain. Ardin baydha, itu satu bumi warnanya putih. Putih. La tara fiha iwajan wala amta. Nang engkau tiada melihat pada bumi itu iwajan balengkung. Lalu pang balengkung, kada bisa balengkung, bengkok ja kita. Wala amta, dan kada jua lamun lamah. Lamah kada, bengkok kada, rata aja ngarannya. Dan kada lamah, munnya lamah kita tecelobok. Hah? Nah itu. Pendeknya nih makhluk di sana balapis. Balapis-lapis, lamun kita bisa telah melihat pada ketika kita handak melontar jamrah nang tiga di hari penghabisan. Bukan hari penghabisan itu urang baimbai sekali, ya kalo lah. Nang kaya apa ikam lapisan manusia, pabilanya lengah, iya sudah dijajak urang, lenyap lah. Nah, barang siapa di padang mahsyar, pas maandak sabelah batis saja ka tanah itu, untung sudah. Sabelah aja taandak. Artinya bilang balapis-lapis banar, Pak. Nang kaya apa kita kena di sana. Matahari pulang lawan bumbunan sakadar caculit celak. Nah, kakuir celak ngitu banar aja. Berapa ada paling-paling setengah kilan. Buku matahari, tabukuan matahari lawan bumbunan makhluk parak banar. Panasnya 70 ganda daripada waktu panas di dunia ini, kada gampang. Sedangkan panas di dunia di Martapura sini aja, nang musim panas nang kada sabarapa, apabila sudah urang maatap tangah hari, pre, turun dulu ka bawah, minum dulu sidin. Loh, loh, nang ada kah barang bisi-bisi banyu? Kada bangalih-ngalih pang, lihat aja banyu-banyu setrup aja gin. Ujar Suanang nang mambilu pang maatap tah, tangah hari itu kapanasan, am coba kita pikirakan lah, tangah hari aja hanyar di sini aja nah sidin kahausan turun, di sana ka mana turun banar? Kacawali naungan sadakah. Oleh sebab itu, kalau urang banyak basadakah, maka situ payungnya kena manaungi inya. Nah, untung urang nang katuju basadakah, untung itu jadi kanaungan. Fi dhilli sadaqatih. Jar Nabi, di dalam naungan apa? Sadakahnya. Di antara sadakah itu, yaitu kalimatun thayyibah, pander-pander nang bagus, nya kalo, yaitu membaca tahlil, tahmid, itu sadakah jua bagi urang nang kada baduit. Bila urang nang baduit, nitu jua. Duitnya diapai? Nah, itu. Kahalusan payung. Nah, itu. Nah, itu tadi jar. Kada gagampangan naya situ tadi. Kenapakah kena di sana tak? Namun dibandingakan kaya tadinya, nah urang mangatam-ngatam tadinya ada lagi pang tak. Walau banih kaya apa anunya, kada ada lagi nang tak di lampau barataan. Ada nang di bawahnya, di bawah lampau. Ada nang napa? Di apanya di patangahan kalau ngarannya tak? Kan di bawah lampaunya di tanah aja. Itu lalu nang lantai lampau di atasnya ada jua baangin-angin temunya anam tak. Baangin-angin kirim tak. Loh, loh, napa? Adakah anu tuh? Napa bilungka masak tadi bawa kemari pang? Mana termos es tadi? Bilungka masak lawan termos es. Lawan kena pulang, adakah susu nang anu tadi yang sudah baharu lawan setrup? Nah, itu di lampau kapanasan, mun di sana di mapa? Nah, itu munnya dosa banyak, iya am. Insya Allah mun mau badangar nang aija kita tak, tapi laju banar pang nih. Nah, sadakah tadi panaungan jar tadi am, iya am, nang urang kada wani apik, kalau urang ingat kita jadi panaungan nah kena jadi payung. Apa lagi? Yahsyuruhum, Allah Ta'ala kena yahsyuru, mengumpul, hum, akan mereka itu makhluk, ay yajma'uhum lil ardi, untuk penyerahan buku amal. Lil ardi wal hisab. Ada Allah jan. Ardi itu kita penyerahan buku amal. Nang buku amal nang ditulisnya kan diunjuk ya, nah. Ya ardi bahasa Arabnya. Wal hisab, limbah itu hanyar dihitung kena nang munnya banyak nang bagusnya. Nah, itu innal abrar lafi naim wa innal fujjar. Lil ardi wal hisab, untuk menyerahkan buku amal dan untuk dihisab segala amal itu. Qala ta'ala, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, dzalika yaumut taghabun. Hari Allah mengumpulakan kamu bagi hari bakumpul itu, dzalika yaumut taghabun, itulah hari urang barataan marasa rugi. Ada kalau surah Taghabun nah. Wa yuhasibuhum, dan Allah Ta'ala menghisab akan makhluk itu, kena barataan dihisab makhluk ini. Qala Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala, wa kafa bina hasibin. Cukup kami nang menghisab, ujar Tuhan. Cukup kami nang menghisab. Lamun urang lawan Tuhan patuh banar, nang patuh banar. Lalu nang mahisab sidin ini nang nyaman kada nang. Kita aja lawan guru patuh banar lawan guru. Lalu kena nang mauji guru nitu napa nang? Ha? Nyaman tapi bisa jua orangnya sakit. Aku bisa. Guruku tu nya sayang lawan aku. Sayang banar, sayang, sayang ka sidin. Bilang lain banar nang lain, nang pada nang murid nang lain-lain tu lain banar. Dasar nampak sidin sayang tu. Kamudian nang, lalu waktu ujian, ujian itu nang dipisah. Jadi aku itu takawal lawan kamanakan, sarangunan kawalku kena takamana kah. Ngintu nang, jadi kada kawa handak batakun lawan kananak ngini, inya lain pula, inya ujian jua kananak ni, tapi lain nang diuji. Kada kuasa batakun lawan kawal, kada kuasa. Jadi nang aku mah kata lagi nang panjang punjalak, panjang punjalak, dah mati ku, iya pang nah. Nang ngaran nang lainnya nah jauh semunyaan, Tuhan aja nang parak, cucuk dah mati ku. Cucuk dalam hati ja pang lah, kada nguya pang. Mati cucuk nang lainnya terjauh. Nah, buktinya napa? Demi kawal-kawal satahunan sakalinya batinggal ja dipisah urang. Yauma yafirrul mar'u nah, min kawalihi. Iya sudah baguru ihi. Datang guruku nang kasih sayang tadi nang sidin. Ini mauji jua, tapi ka lain mauji sidin. Datang.